saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatatũ wa matukũ 3 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, nĩna wĩkwatyo nĩwendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Tũyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwatiwa nĩ thayũ aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo ĩtina wake kũvithũkĩwa nĩ nzangili na kũmũũmĩsya mũno e mũsyĩ kwake masaa ma ũtukũ ũtũinĩ wa California kũya Kĩvanĩ Kangundo yũmĩlonĩ wa sua. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ andũ ma mũkonyo wake vala maweta kana mũtũtia eĩ mũtandĩthya wa indo kũya Tala, na nzangili isu ĩtina wa kũmũũmĩsya nitolokile na kĩmanza kya mbesa vala maovisa ma volisi maendee na ũsyĩmana na nzangili isu. Amwana, twĩ wĩoo saa 7 nĩtũvaamĩiwe, andũ matũlanga nyũmba na malika na mamũkũna, na maosa mbesa. Ĩ, machunguza, maandĩka, na masya mekũendeea na ũkunĩkĩli. Okay. Wa Mary wa Mũthama nĩ wa family ĩno ya Nixon Mwema, na twĩ ũtukũ wa saa 7, nĩnĩwie ngomete andũ mooka kũu kwa Mwema, meetana Mwema tilipu itatũ. Na kuma vu esa kwĩthĩa nyie ndinamba kũelewa nĩ kyaũ, ndyĩkalanga neew'a maikũna ndĩlĩsya metanĩte koplo vingũa. Kuma vu nĩw'o numie nakunĩkĩla ndĩlĩsyanĩ neethĩa kwakwa ve na andũ, na wesa kwĩthĩa ndi ũndũ ndonya kwĩka. Mũvea wa silikalĩ mongelange patrol sya ũtukũ, at least twĩthe twĩ na ũsũvĩo. Nyie mwene kĩvĩla wa soko wa Tala wa indo na mĩtambonĩ. Na ĩndĩ ti wĩoo saa 9 nĩngũnĩw'a nĩ ũmwe mũnyanyae wa Mwema. Na ĩndĩ Mwema nĩ vala tũĩ o yuyu, andavya ũndũ wa kũvamĩwa kwa Mwema. Na twauma o mĩtũkĩ, twasemba sivitalĩ Kangundo, nũndũ nĩvo tĩwe ũĩ. Twavika sivitalĩ Kangundo, tweelekelilye volisi vala mekwosaa OB mekũandĩkĩthasya. Na kuma o vau, tũsembie twooka mũsyĩ, tũke kũmanya nĩ kyaũ kĩthĩiwe. Nĩla tũvikie mũsyĩ kwake vala twĩ yu, tweethĩa nũvaamĩiwe ũtukũ nĩ ing'ei atemangwa, na nĩtwa witness kĩu ĩla twavika vandũnĩ vau. Kwoou oyu nĩvo tũĩ, na nĩtweethĩa nĩũtemangiwe nĩ mang'endilĩ ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na kũmũsiĩĩa mwĩsĩlya ũmwe kwa ĩsyĩtwa Mumo Nthĩiwa kwa mavĩtyo ma kũtwaĩĩsya syĩko sya ũoi na maũndũ ma kĩvindu. Mwĩsĩlwa ũũ na ũla nĩ wa kuma Kathianĩ Masakũ akitanĩiwe aendee na kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũoi na kĩvindu nyũmbanĩ ĩmwe e vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala wĩthĩiwe na mĩio ya ũe syĩ vo, mbya, sũva syĩ nthakame, mbwaa sya andũ, ikonde, vamwe na visa mbingĩ sya ene nthĩ ala wĩthĩĩtwe ndaetewa nĩ andũ ala mekwenda maũndũ ma ũe. O na ũu wĩ o vo, mwĩsĩlwa ũũ nĩweetĩkĩla mavĩtyo make vala avikĩtwe mbee wa koti ũmwe wa Masakũ aelesya kana we nĩ mũvoi na mũndũ mũoi, vala ĩkoani yake ĩvanĩĩwe kwĩthukĩĩw'a matukũ 16 mweinĩ ũũ. Ĩtwa nakwa nĩngwĩkĩa, lakini nĩngũtũngĩa koti mũvea nũndũ twamũtwaa kotinĩ nĩweetĩkĩla kana ĩ mũoi na nĩwanengane ithitũ syake ivĩvw'e nĩ koti. Kwondũ ũsu, ekei kũatĩĩa ũoi, endei kanisanĩ mũvoyewe, na ala nĩ Aisilamu maithi mũsikitinĩ mavoyewe, na tũkyekana na ũvoo wa ũshirikina wĩtũtũnge ĩtina. Mumo eĩ na visa mbingĩ sya andũ. Tũyĩsĩ kana nĩmo ũwaĩte, tũyĩsĩ kana nĩ ekĩtwa mananga syana sya andũ. Kwa ũndũ ũsu, andũ maitũ Akamba, ekanai na ũshirikina. Endai kanisanĩ mũvoye, na Ngai akakwĩw'ĩa tei. Eĩ na ithitũ, ambapo nĩ mbya sya ngatata, mbya sya nzaĩ, sya tũvii, ithitũ sya mĩthemba mingĩ, na syonthe nĩsiũthũkũma. Na ve ina nthakame, ve ina sũva wĩ na nthakame, ve ina ngwaa sya andũ, ve ina mayo ma andũ, ve ina nzwii, wasyokethya ii nĩ nzwii sya andũ, na ve ina ngosi ĩkaũshĩtwe, ndyĩsĩ ũndũ ũtũmĩĩte kũmĩkaũsha. Kwa ũndũ ũsu, we nũnakũnaa wĩa mũthũku. Nĩ unĩko kwĩ ekali ma ndũa ya Kĩthumĩla wodinĩ ya Nguni Mwingi Central ĩtina wa sivitalĩ mũnini wa Masavi kũvingũwa nĩ kenda kwaĩlya ũiiti kĩsionĩ kĩĩ, vala ene nthĩ meũtambũka mũendo mũasa nĩ kana kũmantha ũiiti. Nĩ ĩseso ĩla yĩtongoew'e nĩ Doctor Kennedy Fundi, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa Mwingi Level 4, ũla wetie kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Ngavana Julius Makau Malombe nĩyĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana kĩla ndũa yĩ na sivitalĩ mũnini kana health center. Lina Mosangi na maũvoo. Ũneena na kameme ka ĩtina wa ĩseso ya kũvingũa kwambĩĩswa kwa ũiiti sivitalĩnĩ ũũ mũnini wa Masavi Dispensary, Doctor Kennedy Vundi, ũla nĩ mũnini wa mũũngamĩi wa sivitalĩ wa Mwingi Level 4, nĩwaweta mbikia yu serikali ya Kitui nĩyakĩte masivitalĩ manini 13 ndũanĩ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũiiti. Ya Masavi, o ũla ũndũ mwĩsĩ, katika agenda ya gavana witũ, nĩwathanĩte kana akeekĩa dispensary katika kĩla village na ambulance katika kĩla ward. Na katika kĩpindi kĩla kĩvĩtĩte kya myaka 2, nĩwakĩte dispensary 13, na ĩĩ nĩyo ya mbee ĩla twavingũa. Ũu nĩwa kwasya nĩ mũvea kwa administration ya county nũndũ wa kũtũetee dispensary ya ũtũinĩ mũno, na nĩkũthi kũtũtethya mũno, twĩ na mũvea. Nĩ vala yu ene nthĩ ma ndũa ĩĩ meũweta ta meũtambũkaa mwendo wa kĩlomita 8 kũmantha ũiiti. Twĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩa twĩthĩawa na sivitalĩ ĩmwe ya Maĩ, na vaa nĩ kĩlomita 8. Andũ ala maumaa vaa Masavi kũthi Maĩ matũmĩaa kĩlomita 8 na vai ngalĩ. Kwoou nĩtũtũnga mũvea nĩ kwĩthĩa andũ ma ngalĩko ĩno nĩmatetheka vanene nũndũ wa kiliniki, na mũno mũno andũ ala aito na syana. Na tũyasya nĩ mũvea mũno, syĩndũ ila syatiala no tũmũvoya Ngai atwongeleele. Mwaitũ namo mowete ĩvinda ya kũtetheka yavika ta matakethĩawa na mathĩna ma kũtambũka mĩendo mĩasa no kenda kũtetheka. Na kwete ndawa. Nyie oyu nĩ mũkũũ, nĩnĩnakũlasya nũndũ wa mathĩna kũla tũnendaa. Ngũkũlya numya mbesa kũũ sya kũwa tũulo sya kwĩka. Isu nĩnendaa nasyo transport, nĩsyo nĩtũmĩa kũwa tũulo na kũvanga mwana wakwa. Yu nĩ ready kũsyaĩa vano. Nũndũ tũkwatie ndakĩtalĩ, nĩngwĩw'a mũvea mũno na ndawa. Kwoou nĩ mũvea mũno. Malombe nĩngũmũtũngĩa mũvea. Na yu nĩyathengea vaa. Kwa w'o tũneene ĩngĩ nĩyo nĩyambĩte. Na ũũ ũkwati wa kũu kwitũ. Ũkwati wonekaa ũndũ kũvw'ana mwasisya ũndũ climate kĩilyĩ. Ũkwati wa kũu kwitũ wĩthĩawa mũnini. Mũno mũno no tũnavũthaa nguni. Lakini ethĩwa ndawa nĩsyathengea vaa, nĩsĩ nĩtwatetheka. Na kando. Tauma ũkũlya kwiĩwa kwa sivitalĩ ũũ. Kwa water resource na village, budget ĩno ya clinic, nũndũ atumĩa no makwĩa, mwathi ũmanenge fence na gate, ome mũmeka nesa. Nũndũ nĩ mbeanu. Clinic wĩthĩwa 2 million na syĩthelea vaa. Syĩthĩwa kyaũ? Syĩthelea. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Nguni Mwingi ya katĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ũtongoi wa ngalĩ sya ũkui sya Super Metro nĩwatũla mũtĩ vanene na kũvũthĩĩsya kũvĩvw'a kwa mbasi ya akua 33 yĩ na lato wa milioni 6.5 ĩla ĩvĩviw'e nĩ atwai ma mota sya bodaboda vakuvĩ na Juja City Mall lelũnĩ mũnene wa Thika Super Highway. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ii, Nelson Mwangi, ngalĩ ĩyaĩle ũtũlwa mũtĩ kumana na mbanga ĩla ĩnakĩtĩkie na kũaa mũtwai wa mota, aiweta kũvĩvwa kwa mbasi ĩsu ta ũsangili na kwenda mĩao ĩatĩĩwe. Mwene kĩvĩla wa ũkui sub-kauntinĩ ya Juja, Jackson Wamae, nĩwendaa ene nthĩ kwĩka kwĩyosea mĩao mokonĩ na kũatĩĩa mĩao yenda matambya kwoswa kwa ala manakũnie kĩko kĩĩ. Komanda wa volisi sub-kauntinĩ ĩsu, Bendan Ngungu, ayĩkĩĩthya maũvoo aa, nĩwetie kana mbasi na kamota inaendete ngalĩko ĩmwe, vala mũtwai wa mota ũnalũile na kwĩsĩlwa ĩũlũ nĩ mbasi ĩno. So it's important for these people to also be taking, they have decided to take law into their hands and be making decisions on what to do when accident occurs. So mine to the public is that it is very, very, very important to follow the law, because we have a law in this country and nobody is above the law. Even the boda boda riders are not above the law. So what they did yesterday is a criminal act, and we are calling upon the law enforcers to do due diligence and make sure that all those people who are involved in burning that vehicle are taken to court. The vehicle that was burned yesterday is worth more than 6.5 million, and it's quite a great loss. I'm the chairman, Juja Sub-County Matatu. On what happened yesterday, we are regretting and giving our condolence to the guy of the boda boda who died, and we are calling upon the government to consider the boda boda people. And we are asking our boda boda people in a very polite way that any time the accident happens, let them consider not just burning vehicles, but considering that there are law directives that are immediate and that can address the traffic concern. So we are requesting the boda boda users and even any other road user, we be careful and concerned that when an accident happens, let the law enforcers come and check where the problem is. Huyo kijana alinipita mbio, alikuwa over speed. Wakati alinipita mbio, na kule mbele kulikuwa na tuktuk na kulikuwa na gari ingine pia. Sasa alipotaka kujaribu kuovertake tuktuk, tuktuk ikamgonga upande wa kulia. Sasa hiyo impact ilikuwa kijana akapoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo, ikamsukuma ikarudi huko kwingine kwa mkono ya kulia kwenye mtaro. Nayo metro ilikuwa imefika. Hiyo metro vile ilikuwa imefika, ikajaribu kutaka kuhepa, kumwepuka, lakini ikashindikana, ikamgonga upande wa kulia. Metro ilimgonga kwa hiyo pembe upande ya kulia. Sasa ndio hapo hapo akakufa. Ni makosa makubwa sana. Makosa makubwa kwa sababu hata kama hiyo metro imefanya makosa na walikuwa wameongojea, hiyo metro ilikaa hapo for almost 1 hour kama wameongojea traffic, lakini hawakuja mapema. Sasa wakati ambapo sasa mimi niliitwa na customer nikaondoka, niliwacha kama bado hiyo metro haijachomwa. Lakini nilipofika Juja kubeba mteja kwenda kurudi, ati hiyo metro imechomwa. Sasa tuliona moshi kutoka hapa ikiwa inachomeka kule kwingine. That the matatu and the motorcycle were heading towards same direction, that is towards Thika, and both were using the service lane. So it's alleged that the rider lost control and fell down, whereby he was overrun by the matatu and died on the spot. Organization, a sector like boda boda sector, which is also a transport sector, taking the law into their own hands. Even themselves, they do cause accidents along the highway. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Endeea kumya mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ, na ĩndĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, Nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũneenany'a ũla ũnavanĩwe kũtwaĩĩw'a nĩ kana kũmina mathĩna ma ekali ma Mwea Settlement Scheme kotinĩ wa Embu nĩwakũna ngũka kũatĩanĩa na kwĩtha vate na maovisa kuma serikalĩnĩ. Ũvyũka ĩtina wa ũneenany'a ũũ kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ĩyoo, ekali ma kĩsio kĩĩ kya eka 44,000 kwenda vethĩwe na maovisa ma itheka kuma serikalĩnĩ, mũandĩkĩthya wa mĩũnda vamwe na maovisa angĩ maiweta ũneenany'a ũũ ũyĩsa kũendeea mate vo, atumĩa ma Ngome meweta kwĩtha kana kĩtheka kĩĩ kĩ kyoo ene nthĩ, maiweta kana kĩĩ nĩ kwenda ũmavata akio nĩ kwĩthĩwa silikalĩ ĩtelikĩlĩlĩte kĩsanganĩ kĩĩ, maiweta ũneenany'a ũsu ũyĩsa ĩtha wa ũtethyo nũndũ ũekeete ngalĩko ĩmwe. Atumĩa ma Mbeere Council of Elders na Nyangithiri na whatever, na angĩ aingĩ tũkakomana namo. Na tũkaũneenany'a kuhusu Mwea Settlement Scheme, na ona Mwea ĩla ĩngĩ ngũũ, ũndũ kwaaiwe, nũndũ nĩmeũclaim kwĩ nĩkwaaiwe makosa mate consulted. Na ĩla twekala nthĩ tũineenanga, tũineenanga, mũkutano nĩwekala tote kũendeea, nũndũ nĩ andũ nĩmambĩĩa kũthokoana na ndeto. Weethĩa vai ũmwe wĩthukĩĩsya ũngĩ, ũũ aneenete ũũ, ũũ aneenete ũũ, na vaa kwĩthukĩanĩsya. Na yĩla vaa kwĩthukĩanĩsya, nĩmakũlw'a nĩ Kiongo na mediator, Attorney General akũlya anewe mũthenya ũngĩ nĩ kana ete maovisi ala mekwendekana matonye kũka methe nthĩnĩ wa meeting. Na yĩla wakũlya, nĩtwakwatĩanĩa matukũ 26 mwei wa 9 nĩ kana tũke tũkomane na maovisi asu angĩ ma ĩũlũ ma itheka, ovisi wa minister, wa CS, maovisi ma surveyor, methe mevo nĩ presented, ala ma national, nĩ kana matonye kũkũlw'a makũlyo masũngĩe, nũndũ nĩmo masikaatĩtwe nthĩnĩ wa ĩkoaninĩ, nĩ kana moka ũsũngĩa. Tũyenda kĩtũngĩwa kaũntĩ, twenda tũneene tũkwatanĩe. Na woni witũ nĩ atĩĩ, nũndũ kweekiwe ũndũ ũũ andũ matesĩ, ekali ma kũu mayesĩ, mayesĩ ũndũ kyaendee, kyeekiwe kĩvindunĩ, twĩasya atĩĩ, ũndũ ũũ waĩle kwambĩĩwa afresh, waĩle ũminwa, kĩla kyaĩ vo kĩkanzũlĩwe, na ũndũ yambĩĩwa ĩngĩ afresh, kĩla mũndũ e considered, nũndũ tũyaconsidewa, na ni sisi tunakaa katika land. Kile kimefanya tukuje ni kuongea, ndio tusikizane sote tukiwa tuwe tumesikizana kwa kugawa hiyo shamba. Lakini wakati tumefika na tukaanza mkutano, kumeletwa vurugu vurugu, watu wakakosana, hawakueleanwa. Na wakati tulianza kuongea, wameanza, tumeona ni vizuri hao watu wa serikali wa maofisi ya juu wakuje juu. Ukiwa leo tumeongea na hatukusikizana, kuna siku ingine tulikuwa hapa na hatukusikizana, tuone kama watatuunganisha tuweze kuwa pamoja kwa hii mpango ya kugawa shamba hili la Mwea. Hiyo ndio naona mimi nikiomba serikali, hiyo siku imetajwa, hiyo tumetoa ya tarehe 26 mwezi ya 9, kukiwezekana tuwaomba wakuje huku Embu, tuketi na hao, ndio tuone suluhisho ile tutaongea, tusikizane. Not to be proud, not to try to discriminate that this one is a Kikuyu, this one is a Mkamba, this one is a Luo, this one is a Luhya, and et cetera. We must condemn that type of thinking. If you read the Kenyan constitution, it's very clear. A Kenyan can live anywhere in Kenya. He is not confined to only the land of his own tribe or ancestral land at all. Na ĩndĩ nĩ atumĩa ma Ngome ala mekwĩthwa maiweta kana kĩtheka kĩĩ nĩkyo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnene wa atai maũndũnĩ ma aki sya aka Harriet Chigai yu enda ene ianda kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na kũkitana na kũnyamaaw'a kwa aka. Aineenea kĩkalonĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩla kĩetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala makwatĩanĩĩte vamwe kaũnĩ wa kĩmĩvaĩ na kũkitĩa aki syoo. Chigai nĩwaweta ta vena vata wa aka kwĩthĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo ti mĩsyĩnĩ kw'oka o na nginya mawĩanĩ. Kwĩanana na mũtai mũnene na ambassador maũndũnĩ ma ũsesei Monica Juma nĩ kana mainyiva aka 300,000 meĩ mũisyonĩ wa ũnyamao mĩsyĩnĩ kwoo ĩvindanĩ ya corona, vandũ va kwĩthĩwa ũseseinĩ mwaĩlu ayenda maovisa aingĩ kũlikwa nthĩnĩ wa ũsesei nĩ kana kũtetheesya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Country and in the continent of Africa. I also wish to recognize Professor Nura, Kenya School of Of gender-based violence. We know this is not just about the person that is being inflicted. It weakens families, it scars generations. And now we are having a situation where the family unit is under serious affliction. Yes? I was just looking at the statistics in terms of women-headed households. in terms of the level of violence against the girl and the woman and even the boy child today. So what do we do in terms of just looking at this space of relations, of safe space? You know, one of the most striking things during COVID was when by September 2020, it became apparent that more than 300,000 girl children had fallen pregnant in the home space, supposedly the secure space. These are the things that we have to look to. So who is looking out for those children today? What is the meaning of that in the next 10, 20 years? How are we intervening to restore that stolen childhood? What's going on here? And what is going to be the implication of this in terms of us as a nation? And that task is to build systems that safeguard women's rights and deliver results on scale. Since 2022, we have moved from making promises to driving tangible impact through interventions across the country. We have touched widows, and the reason as to why we picked widows and orphans in our office as a CSR component is because no one was doing it. It was a neglected group amongst the vulnerable groups. Our mission is larger than empower 5 million women socioeconomically, and that is our target. Rise women's representation in leadership by 40%, eliminate violence against women and children, and ensure gender data drives planning and budgeting at every level. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Endeea kwĩloela ilungu sitũ ila syatalya va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.